mnie ludzie mówili? Powiem ja dobrze, jak to brzydko o głupocie mówią nawet najwięksi głupcy. Ja to, ja jedyna, która przed wami stoję, tą jestem, co swą boską potęgą bogów i ludzi rozwesela. A dosyć walnym tego dowodem jest i to chociażby, że ledwo tu się na tym tłumnym zebraniu ludzi ukazała, aby przemówić, w tej chwili twarze wszystkich nową jakby niezwykłą wesołością się rozpromieniły. W tej chwili rozpogodziły się czoła, w tej chwili powitaliście mnie oklaskiem miłego i radosnego śmiechu. Całkiem jakbyście wszyscy doprawdy, na kogokolwiek tu z was spojrzę, podpili sobie nektarem bobów homeryckich. I to takim, do którego dzieła rozśmieszki dodano. Choć żeście przedtem markotni siedzieli zatroskani, całkiem jakbyście właśnie wrócili z jaskini Trofoniosa. A dlaczego ja tutaj wystąpiłam z taką niezwykłą paradą? To zaraz się dowiecie. Jeśli tylko nie będziecie się wzdragali nadstawić uszu na moje słowa. Ale nie tych uszu, jakie nastawiacie na słowa kaznodziei, ale tych, jakie na słowa krzykacze na rynku, błaznów, wesołów i tych, jakie niegdyś wolniutki widać na stawie nagrypana. I wy zatem usłyszycie pochwałę, ale nie Herkulesa ani Solona, ale moją własną, to znaczy głupotę. Bo ja tam sobie nic, a nic nie robię z tych, co to kiedy ktoś zacznie się wychwalać, to zaraz gardłują, że to głupio okrutnie, że pyszałkowato bez miary. Niech im będzie, że głupio, byleby tylko przyznali, że to właśnie mnie przystoi tak robić. Bo cóż się godzi bardziej niż to, żeby głupota sama trąbiła o swej chwale. I poza tym, kto by mnie lepiej wyraził niż ja? Musiałbym mnie to znać lepiej niż ja siebie samą. I wreszcie, ja wam to robię tak, jak to mówi owa gadka ludowa. Masz prawo chwalić się sam, skoro cię nikt inny nie chwali. I nie wiem, jak to nie podziwiać ludzkiej, nie wiem, jak to nazwać, niewdzięczności czy opieszalstwa, bo wszyscy się gorliwie przede mną korzą. Wszyscy moje dobrodziejstwa całym sercem przyjmują. A jednak nikt w ciągu tylu wieków się nie znalazł, kto by wdzięcznymi słowy głosił chwałę głupoty. Jakie jest wtedy moje imię? To już wiecie, mężowie. Zaraz. Jaki wam do tego mężowie dodam zaszczytny epitet? Jakiż by nie jak najgłupsi? Bo jakimś bardziej zaszczytnym tytułem może zaszczycić swoich wtajemniczonych bogini głupota? Ale że to nie wszyscy równie dobrze wiedzą, z jakiej ja familii pochodzę, wtedy przymus łaskawej pomocy wyłoży się do postara. Mnie tam ojcem nie był żaden chaos, ani orkus, ani Saturn, ani Apetos, ani żaden inny z równie zruszałych i przestarzałych bogów. Plutos nim był, choćby się to nie podobało Hezjodowi i Homerowi, a nawet samemu Jowiszowi. Na jego to jednego skinienie kotuje się jak niegdyś, tak i teraz, raz w górę, raz na dół, wszystko co święte i wszystko co świeckie. Jego to wola rządzi wojnami, pokojem, państwami, narodami, trybunałami, sejmikami, państwami, układami, przymierzami, igraszkami i rzeczami poważnymi. Tu mi brak. I on zespudził mnie nie ze swoim mózgiem, jak Jowisz ową nadętą i skwaszoną palladę, ale ze wszystkich najbardziej cacaną i przemilaną nimfą Neotetą, czyli smarkuleńką. I to nie znowu jakby z jakiegoś z nią markotnego i uroczystego związku ślubnego, z jakiego pochodził w kowal Butornoga, ale co o wiele bliższe, z gorącej chuci ją poczęta. Jakie jest moje pochodzenie już też wiecie. A teraz, żeby wam się nie zdało, że ja tak sobie bez przyczyny niebóstwo przywłaszczyłam, to posłuchajcie, jakimi łaskami obdarzam bogów i ludzi i jak szeroko rozciąga się moja władza. Po pierwsze, cóż może być słodszego niż samo życie? A komu to się godzi być wdzięcznemu za jego początek, jak nie mnie? Bo to przecie nie włócznia potężnego ojca córy Pallady, ani tarczy Jowisza chmury spiętrzającego,
Płodzi plemię ludzkie bądź rozmnaża. Sam nawet ojciec bogów i ludzi, który drwi ściągnięciem drżenie w prawie cały Olimp. On także musi na bok odłożyć trójkączasty w piorun, dać sobie spokój z tym obliczem tytana, którym wszystkich bogów przeraża. I musi całkiem jak zwykły komediant zagrać biedaczysko rolę zgoła kogo innego, kiedy tylko zechce robić to, co on zresztą zawsze robi, mianowicie dzieci. A stoicy? Ci to się już niemal całkiem za bogów uważają. Ale daje się mi to takiego podwójnego. Nie. Potrójnego. Nie. W ogóle sześciokrotnego stoika. To ten także musi zapomnieć o swojej brodzie, o znace jego mądrości. Chociaż te to mają i kozły. W każdym razie, jeśli już nie o brodzie, to o swoich górnie wzniesionych brwiach. Musi rozchmurzyć czoło, odrzucić spiżowo niezłomne zasady i co nieco przy takiej sposobności zgłupieć i oszaleć. Krótko mówiąc, musi mędrzec ze mną, powtarzam, się stowarzyszyć, jeśli kiedy zechce zostać ojcem. Zresztą, czemu bym tam miała wedle mojego zwyczaju całkiem jasno z wami nie gadać? Ja się pytam, czy ręka, czy ucho, czy głowa, czy pierś, czy które to tam części ciała się uważa za czcigodne? Czy one kiedykolwiek spłodziły bogów albo ludzi? Nie. To ta część ciała, co to tak głupia i śmieszna, że jej bez śmiechu to i nawet wymienić nie można. To ona jest mnożycielką rodzaju ludzkiego. I większą to prawdą, że owym czcigodnym źródłem, skąd wszystko bierze swoje życie, jest raczej ona, aniżeli owa pitagorejska kwaternia. Jakiż to dali Bóg mężczyzna dałby sobie nałożyć wędzinę małżeństwa, gdyby przedtem, jak to owi mężczkowie czynią, rozważył sobie plagi takiego stanu. Albo która by kobieta chciała dopuścić do siebie chłopa, gdyby znała przedtem albo miała w pamięci pełne niebezpieczeństwa trudy porodu albo kłopoty wychowania dzieci. Jeżeli wtedy żenieniu się ludzi zawdzięczacie żywotem, a żeniaczka zawdzięczacie mojej służce, temu półgłówkowi Anoi, to już rozumiecie, coś ci mini. A która niewiasta, raz tego wszystkiego spróbowawszy, chciałaby po raz drugi próbować, gdyby nie stała przy niej zapominała skaletę? To już to sama Wenus do prawdy, choćby nie wiedząc o tym gadał Lukrecjusz. Ona także nigdy nie będzie mogła zaprzeczyć, że próżna by i na nic była cała jej moc, gdyby jej moja potęga nie poparła. Z tych to wtedy moich śmiesznych, nietrzeźwych igraszek wywodzą się na świat i górnie się maszczący filozofowie, i w purpurze chodzący królowie, i pobożni kapłani, i po trzykroć na świętobliwsi papieże, i nawet ta cała horda bogów z poezji, co to tak rojne, że to się ledwo na Olimpie mieści. A zatem, znakomici wyznawcy głupoty, bywajcie, poklaskujcie, długo żyjcie i moje zdrowie pijcie.